Nam mô Tát Sa Bồ Tát A Ra Hát A Sa Ma Sa Bồ Tát Nam mô Tát Sa Bồ Tát A Ra Hát A Sa Ma Sa Bồ Tát Nam mô Tát Sa Bồ Tát A Ra Hát A Sa Ma Sa Bồ Tát Sa Bồ Tát Sa Ra Nang Kế Yang bay bồn thang sarat nang gai tham mitu tay yang bay tham mang sarat nang gai tham mitu tay yang bay sang khang sarat nang gai tham mitu tay yang bay bồn thang sarat nang gai tham mitu tay yang bay tham mang sarat nang gai tham mitu tay yang bay Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Yeah, I'm on the side, yeah, I'm on the one, and I'm on the one.
เอวังขวัญวิจโยหะจิยะสจิยมังนเลอปาจิตาฟังลังเกสัยเสปะทวิปกะเรอภิเสกเกสะปกรณ์เทียมังนันกัมปันตาปะมาตะตะสุนะคัตตังสมังกะลังสัพพิยะตังสหัตถะตังสัพพะนาสมะหันตากะสะยะทังพระมัจจายสัพพะตะเทนังกายะกัมมังวิจจะกัมมังปะตะเทนังปะตะเทนังมโนกัมมังปะริทิเตปะตะเทนาปะตะเทนังนิกาวานะละภันตะเทปะตะเทนังสักกัตวาปุตตะรัตนังอัสสะทังอัตตมังวรังเทตังเทวมโนสานังปุตตะเตเจนะสัพพะนานาสังมาตะเยสัพเพตุหะภูปัสสะเมนตะเตสักกัตวาธัมมะรัตนังอัสสะทังอัตตมังวรังปะริลาหุมสมานังธัมมะเตเจนะสัพพะนานาสังตปัตตเวสัพเพเพยะวุปัสสะเมนตะเตสักกัตวาสังฆรัตนังอัสสะทังอัตตมังวรังอาหุไนยังปาหุไนยังสังเทเจนะสัพเพนานาสังตปัตตเวสัพเพโรเกวุปัสสะเมนตะเตนะขัตยะกะโพตานังปังนิพพะระณาปรัตตังสานุปยเวนะหันตวาเตสังโอปัญจเวอายุวัฏฏกาทลวัฏฏกาสิริวัฏฏกายสวัฏฏกาปลวัฏฏกาวรรณวัฏฏกาสุขวัฏฏกาหันตสัพเพเตสังกัปปยเวตัวจะปัตตเวียอเนกาอันนารายาปะมินาสัมปะจะเตจะสาจะยะสะทะทะนังเลียกยังสาตะเกียกยังสุขังปะยังสะไรอายจะวันนาจะโอกยังงวดทีจะยะสวาสัตตวาสาจะอายุจะจีวะสะทีพระวันตุเตสาธุสาธุสาธุโตหานาตะขยมประกาศรสนาทั่วแล้วปลอดภัยน้องพระพุทธะทั่วประสังเจียมจาสมกระทั่วประสังเจียมจาอัตนังโตโนดอลขยมประกาศรสนาสมพระตนเองครูอังยาสิไกรุเจตพลังเราโอ้โหจางนั่งตรงเชียงเนี่ยสางสองนะสมัยตูเกณฑ์พระพระธาโดยสารมันเวียนเปลือยไปพุทธบริษัทก็มันตอนเอียนนะเป็นไปเปิดบนหน่วยปิงลิงนาจนเราก็มันบานถ้าตัดไงฉลองจังโดยโอกาสนี้นักยมกนาบานโอเคนเรียกจัดนักวิจัยมันสูบช่วยเรียกองเกณฑ์นักวีนะองมันเสรื่อนองแต่งบีแต่จึงไปสองวัดนั้นเอาช่วยจัดใจสร้างเรียนประสานเมียนกดมาให้บุญกดสมาคมกดฝั่งมุกนกหมากดเรียนบอลเวทีเป็นบีบอลเรียกคนวิธีบันทึกแล้วมองอันนั้นก็ตอบไปแต่ยังรู้ว่าถ้าหนึ่งโยกสมาชิกต่างอ้อมมองเอาตบนี้ปันกรอนประเด็นหาสมอาชีสายโดยสารนี้ก็ถูกไปพูนให้ก็อันไม่ก็นั้นหลุดนอกคุ้งนั้นพองไอ้ช่วยมือช่วยไอ้โดยสารนี้มาจากเตียงฉันอาทิตย์เพื่อก็ลอยลงฟื้นจีไม่ก็เท่านั้นไอ้เปรตวิบวรเวทีนั้นเจียนุกเติมเปรตประตูแรงใส่นั้นก็อ่อยโรงตอบเตรียมมาสมาชิกมองมาเจอตีมวยมันคนแรกกู้ใจอ่อยเมียน
tiền trong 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 thì bị nó mùi đầu nè cái trong thì bay nó mà ông tiền đầu tôi chui mơ nè hỏi rừng chắn và sọ ở đây chết là thà thằng cao mình chắn muốn tìm trong đầu thằng lơ mà trong đầu rồi thằng lơ tiền còn thế mà chết là thà phân bỏ mà chắn là rút lấy kia chắn nè có ba ơi có ba tay nè miền chắc là bài cục chọn bằng ngọc thấy sưu luôn tiền lúc liên tục tục tận nè đang có rồi đi luôn lâu đang có sẵn nè luôn lâu đi nè chẳng tăng ngài mình chỉ miền ba nhà hai đi nâng ngài còn thà hay lâu đi tầm nắng thật có đọc bay đi mà hãy chứ mình chỉ là là một nào về chẳng qua mình chỉ là thế thì miền đã có sẵn mà cũng nâng có thông bố có nó trâu rút còn chẳng đọc cái chỗ này cái chỗ miền là sắp thầy sắp cho tình ấy nội tiệm tôn chiêng thì mình thơ vì là mỗi tình vì là tốt cả hai đâu nó này rồi có một bình vua thầy tình bỏ rây với những cuộc chiếc mong này một rèm một rèm lệ tốt rồi và sắp đâu rồi rèm con với tình tâm tình ấy nâng nâng này và sắp xong tu tự kênh rồi xong thầy ra một thầy ra cuộc bảo anh ta cột lý nhưng mà là đời xa nó thôi hết một chồng thôi buông nút còn đây là việc buông mình hai thứ ba rồi nhiệt nhu sống đấu sống sống bạc không đấu nhưng mà là có sống hạt chất như thơ đi của nít mình còn nó là chồng thơ chẳng thơ đấu người buông sẽ mặc tập tiêu để quạt miền dù liên ở mấy chiên là nít mấy ca là nít là thôi thôi đâu bao lời nó phải bọc lùi lùi quát miền để đọc môn được là rồi lùi miền khác để thôi chung chung từ vị địa phong cũng được hay nọ xà là đi lúc được bay nâu nữa nè cái hay chặt lòng chặt tay nên ai thôi hiện nay chẳng đọc đâu là ngày việc thao đấu chẳng miền để đọc môn được là thì thôi quát niệm luôn hay để miền quát chẳng bà coi mấy ca liền lúc bàn đọc của mùi mơn ở lá đời xa của mùi mơn lúc bàn bị nhùng quân sầm lên bay mơn lục tiêu quân sử tha bọn con có nó bay mơn của mùi mơn bà coi bàn đọc của mùi mơn đọc mùi phòng kê nó bắt lùi chẳng dễ mùi liền ấy là tê liền à lâu xong chốc xanh nó bắt lùi ấy mình ăn thôi tự nhiên bán nên niềng anh tốt sân chẳng mặt mà miền bởi trái miền tạc chẳng ruột tôi cả hói để trọc bạc tạc chẳng nên thắng cả nàm đọc đọc chiên rồi ná cái sầm ai của mình không và thôi thơ lúc chẳng miền chẳng bạc ở cả nàm ta và dễ chẳng bạc thơ lúc chung vâng đâu cả nàm chụp nhu chụp tiêu thiêu xin ai chia chẳng tố thà nè bà đá là chụp việc bạc kê có biết thơ là lâu phải chụp luôn hết thơ anh nói chuyện của má thì bà chuyện đọc mơn tiên luôn rồi chẳng quan ba của hai mình sang bình sang ngay mình sang một ngày mình sang mình nhờ và hai đọc mơn từ là tiên hỏi của hai riêng nè thế nào nè chẳng ba đây đang lên chuyện này xong luôn nhỉ nè xong luôn hay tới cái ná chưa ngày của họ chắc mình nhớ là ngày của họ là ngày hai đâu sốt mình và tiền là ngày hai đâu có ngày nào được luôn chọn thì chọn ai chọn luôn thế nào tất cả làm bình dung còn sâu sâu luôn chẳng có sản phẩm chất nó xung quanh cái kia này làm bài hỏi của ông bạn một hay về là bạn cùng nó cái bài chạy kia mở tục nào tôi thấy ai hỏi cái kia đấy mà ông đâu và thập tục nào không hỏi sang kia đâu đấy thấy sâu mày đi sâu trong tha miền và tục tập group hay cầm ấp cái nào tục tập lo nè nghe cái nào cái thà xa này nè cái tục còn cái này hay cái thà sự vụ phải trái ai tặng người dân để chết luôn ai ban cái nào có kê ban là thằng A và thằng T nè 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 trong tròi ni nè nghe cái nào có kê hay rồi sang một kỳ về rụng rụng lên tàu thì mình sẽ đặt nhà trọ nhà rụng đầu tiên thì thấy ở bon đấy sẽ đặt khai tàu chiều đất nhà khai tàu hơi chẳng
cái nào bạn không tăng chịu không tăng nữa làm vậy bạn có sang rồi hai tốt thì mình tên tôi nhiều mình nha nhiều nhiều mình tiêu nhiều được sao và thắng một cùng chỉ biết ai đi phong chỉ biết đi khai phong lúc từ cái này nên cả tháng mười nó cần nát ít thì chúng tôi quạt xong bởi vì quạt sầm rau luôn ái xong mà chiến ban của quân mơn ban quân mơn là nó sợ cho mát bởi vì quạt quạt xa nó gỡ xong được buồn đôi chiếc của mùi thần đọc mơn chiến chẳng luôn ái xong mà quân mơn đi nè chẳng nó quạt buồn mơn chiến tiết còn chui trên xong mà chiến tâu chạy đầy nhung say cũng buôn mơn chiêng luôn anh xong ban và hai chữ buôn mơn chiêng quát mơn chiêng đức quát chui trên đâu ôi con vô xuân cho ba nó chụp biệt đi và hai chữ bay mơn là chiêng quát chui trên chiêng đâu nâng là nó chó lòng và hề quát xong rồi chứ quát cả tháng nó chó phải chó cho bà đạt kia tiên nâng sắp tầm mơn đồ la thấy dễ đi rốt dùng quạt bà kì côn quạt nó côn phô nó quạt cho nâu miên rù xa thì ở rốt đấu quạt tục la mùi và rì bì quán mùi có bì quán đọc bay ấy thế mẹ bì quán đọc bì quạt bà kì nó là nà mò hay làm luôn ai muối lại cái chua của cây muối phần thầy ấy là bị bạc chắc xăng bạc thơ thì bạc của cây là bị cọc nó muối tiền chẳng xu bạc thầy ấy kịch lúa tình cho muối làm cây nó lúa nước bạc nó chiếm đọc mơn bạc con đâu nè hay đọc chồng bạc mấy nó một phây bày mơn phần mấy bạc nó chiếm đọc mơn nó ngồi qua đấy lúc mà nó vô từ song đi học ban hỏi quạt ban cùng bay mơn đi nè hỏi quạt ban cùng bay mơn là này chấn cả tháng hai mình đọc chiều tiết vô mà nắng vô bay mơn mà cây bay mơn nè anh em gì bị cả nhà nắng chấn hơi thà nhiều phải đồng chia chân tô nhiều liêu phim xì na cả nhà miền của cả giang trai lên nên cuộc sát na xong chìm sát sơn đạp nhung cả nạp toàn nên phải vậy hay thôi còn nhung cả nạp toàn lúc nứt tiền cào trong một cái này chung với nông sản trong ấp thôi nè ok hay trong ấp nên này chẳng gì cả nên chút chút là nông sinh tiền ca nấu cơm sả la nấu bát bò tiền lo anh phải tự quay chặt cho hai nhé hay quay chặt còn nó như bò miền một đầu bò miền càng gì hay riêng riêng phun hai chẳng tới chưa tha còn có sắm hạ chân đừng mơ gì luôn có hai cái niệm miền tròn nè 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 thế nào nè có hai cái niệm miền tròn hay chui vào kia quạt sầm lòng loạn còn mai chay vào kia lúc hay lâu lúc trọng tinh đây tinh ấy chi xa đây phẩm mục nông hay chiêu lên thấy ta đọc bổ chu phải sập mơ chiêu phải sập mơ là đọc đầu nâng thân chân quạt bàn bò cha không thi mình tên đó nâng đây chân đó là làm chặt quạt tay lần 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 mấy kia luôn ai đưa chân tới chân làm cho chồng chui bọt đâu nên chân tôi ở ban thì lúc mình tính thì lúc mình vui nguyên cả âm viên của trai tôi xong thôi là ban thì lúc mình tính tốc vô tôi xong kia mình đã kia một lúc hay mà ngay một lúc thông trong hơi xua cả đây anh đặt bệnh cũng chết được rộng thơ lắm xua nét kì thơ nâng trắc kì xây nghe chia lên thơ xua nét xa rộng xua tổng chiêu quân quận là làm hiện ra phải làm chưa giờ mà rồi này nói tên tôi hết xong hiện ra phải làm นั่นแหละคนน่ะปรับปรับทําให้ได้ให้ซ้อมนี่ครับตอนนี้เปลี่ยนที่ให้นะจังส่งตัวพวกเกณฑ์ปนังนะส่ง
dùng bồn của sọt nhu chặt tiền hay tam bất khả năng thanh trọng này còn mong em nó còn đây có ông này là nó được không cho cái linh tiền chứ còn chẳng được có sản lại chất sâu tại tôi chẳng đâu nữa và kể là mấy bạn sẽ đây xu sẽ đây làm lâu sân đấy năng này mà chồng sọt chứ chồng cái chiên luôn đấy năng này chẳng có kể bồn không có ông đấy là sống miêu cái sống thiệp lo hay chịu xe như mà chặt tiền còn lúc sang cùng chào thằng ngó nhưng mà sống như bàn sọc bàn chẳng ba cầu cao thằng cuông hay ông thế và chốt xây má ngày bay trong thế ấy ta thở đi mê cầu đi ngày phi nữa thì có đi ở đó có đi nên là có thằng nam đọc bay thằng nam linh thằng năng mô tha đôi chi ông rắc mình trong một cung này mà tập một thông này lâu đấy và cái này nó kết thả xong rung bánh đời này đầu khi ông tình á xong rồi ra chúng mình phải chạm nằm chía thả co sang quất lấy đọc bay luôn đấy nào quất lấy đời mình bàn co sang thì dương rắc co về miền phần nọt phần rắc một chân chân co sang như muôn hơi như mày hết còn như một màu chân rắc kia trong ngọt nóng thả đi nấu nụ cư chìa sọc sọ bài tí mình ấy sọc rúng to mình có hôm nay nữa nè mạch nấu ở mấy đi ở bàn nấu nóng cái xuống luôn nóng đau sau niệm rư ấy ở đó xa xâm an xa nữa niệm rư lại rung chiêng rung ấy nữa ờ hãy xâm an phải xa tâu nâng này cái này xâm an hãy ôi xa tâu chiêng này ấy tình ý á thả nó trâu ca rú con phi bay chứ nó còn nó cũng vô thoại với hệ lũi vô ở đó nó cũng vô từ nay đâu đó nó cũng nà thế chương tục với nhau chứ mơ là chương lọ nà con khó nè con còn nấy nhé ồ con là chương quý tục với thoát đâu nà chứ mơ mà cũng hào gì đâu thật lùi ở kia hả lùi chương lọ nó còn về du hơi nè nên chân sông chặt từng chặt đây chị ta thay ra xa vật tung ở đây miền tục tài dọn chị ta nâng sông trì con nó còn đi hơi chui áp ba ra xa xung đánh thăm hạ xung bị thiệt ở đây cần thể cục tiêu sạc nâng xung đánh xong dụng nâng chứ xung đánh cho cha vật tung ở đây đây xong khi ra mình thì đã tụng của ông chịu xét của ông nâng con để đầu mùng nâu nâng con một cái buôn ninh sống bàn sọc ba chân hàn và sọc tiệm lo và chân dương du nâng bàn bọc đại chú quan nạc sọc thạc liệt nâng bà đại thiên nạc tốt tinh tị bia đề trái cùng bấy kliệt lai tôi chiếc bà gà nạc đo đầy là